Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы номердаах орто оскуолата, ийэм чэпчэки уҥуоҕар Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньуурум үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн, бу дьикти күлүмнэс урсуну, кытыл кылбааран кыҥкыны ыллыырын, өйдүүбүн, бу кыра сирэм күөх хонууну, кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын. Мин манна иитиллэн атахпар турбутум, мин кырыыс оҕото кыргысхаан буолбутум, эйигин, ийэккэм, өстөөхпүт саанара, эн уолуҥ сүрэҕин, дьэ, сиэтиэх буолара. Эн уолуҥ бассабыык, охсуһуу буойуна, эн уолуҥ ырыаһыт, илбис тыл туйгуна, сүрэҕин төлөнө кинини уматар, сүүһүнэн сүрэҕи дьэ туотан туоратар. Билигин бу томтор сылаас туой буоругар мин ийэм чэпчэки көмүллэн сытаахтыыр. Билигин бу кындал сылаҥ күөх ньууругар мин таптыыр ийэккэм буора бутураахтыыр. Бу күнү көрдөрбүт ийэккэм бырастыы, эн буоруҥ үрдүгэр кэриэспин этэбин, эн ииппит сүрэххин норуоппар биэрэбин. Бу ийэм сытаахтыыр, кэриэс буор бырастыы. Эстафетаны Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатыгар ыытабыт.